Tơdang ñu dŏ ƀơ̆ng huă mlam, tơlơi ƀơ̆ng pơgop rơgoh hiam. Tơdang gơñu dŏ ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ tơpŭng, iâu laĭ bơni hơơč, wŏk bĕ ƀañ tơpŭng hăng pha kơ ƀing ding kơna Ñu hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jan Kâo. Laih anŭn Ñu mă kơčŏk hăng iâu laĭ bơni hơơč, Ñu brơi kơčŏk kơ ƀing ding kơna Ñu hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai drơi jan Kâo, drah Kâo, pơčah hơnăl pơgop, brơi laih kiăng kơ lu mơnuih dưi hmâo tơlơi pap tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum tơpai boh kơƀâo anai dơ̆ng tah, tơl hrơi Kâo či mơñum tơpai phrâo hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih amăng dêh čar pơtao Ama Kâo. Hmâo mơ̆n hră pơkŏn ñu ăt čih tơlơi anai. Hră Markôs črăn 14, lĕ 22, lĕ truh kơ 26. Hră Luk črăn 22, jơlan 15 truh kơ jơlan 20. Hră 1 Kôrintô črăn 11, jơlan 22 truh kơ 23. Laih dơ̆ng ăt hmâo mơ̆n hră pơkŏn dơ̆ng čih hră Tơbiă 24, laih anŭn jơlan 8 B. Hră Yêrêmi črăn 31, mă mơ̆ng jơlan 31 truh kơ 34. Ñu čih ră ruai kơ tơlơi Khua Yang ngă hơnăl ƀơ̆ng tơlơi pơgop. Laih anŭn gơñu ƀơ̆ng huă, laih anŭn gơñu hơdŏh bơni hơơč kơ Ơi Adai, gơñu tơbiă nao pơ čư̆ Ôliwơ. Amen.